عشر دن مالام سبله وقد ثبت في صحيح البخاري عن ابن عباس مرفوعا ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله فيهن من هذه الأيام يعني عشر ذي الحجة قالوا والجهاد في سبيل الله قال وللجهاد في سبيل الله الا رجلا خرج بنفسه وماله ثم لم ثم لم يرجع من ذلك بشيء دن sungguh tetap dalam صحيح البخاري dari ابن عباس رضي الله عنه حديث مرفوع بأن النبي صلى الله عليه وسلم برسبد tidak ada hari-hari yang amal salih lebih dicintai Allah dari hari-hari ini yaitu 10 Zulhijjah. Lantas para sahabat bertanya, bagaimana dibanding dengan perang di jalan Allah, apakah masih lebih utama? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, tetap tidak tertandingi kecuali Orang yang keluar dengan dirinya dan hartanya, serta dia tidak kembali dari peperangan, yakni mati syahid. Kitab Tafsir Ibn Qasir, Juz 4, halaman 50, 505. Wa wal wazir, yang genap dan yang ganjil. keterangan dari sahabat Jabir radhiyallahu dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda yang artinya sesungguhnya sepuluh hari itu adalah sepuluh hari Al-Duha Al-Witr itu hari Arafah dan Ash-Shafu itu hari Nahar Kitab Tafsir Ibnu Katsir juz 4 halaman 505 dan keterangan dari sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu an yang artinya tidak ada hari-hari yang lebih utama di sisi Allah dari hari-hari 10 bulan Dhul Hijjah ini maka perbanyaklah di dalam di dalamnya untuk membaca tahlil dan takbir karena sesungguhnya hari itu adalah hari tahlil dan takbir serta zikir kepada Allah dan sesungguhnya puasa di dalamnya menandingi puasa satu tahun serta amal di dalamnya dilipat gandakan dengan tujuh ratus pahala. Bahkan dalam hadis yang lain malam-malamnya seperti Lailatul Qadar. Kitab Kanzun Najah was Surur halaman 117. Wa fi hinna yaum 'arafat allazi ruwiya annahu afdalu dunya. Dan di hari-hari itu ada hari Arafah yang diriwayatkan bahwa hari itu adalah paling utamanya hari dunia. Telah meriwayatkan di Imam Tabrani rahimahullah taala di kitab Mu'jam Kabir dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda yang artinya orang yang membaca di 10 hari bulan Zulhijjah setiap hari 10 kali la ilaha illallah adad ad-duhur la ilaha illallah sejumlah zaman la ilaha illallah adad amwajil buhur la ilaha illallah sejumlah buih lautan La ilaha illallah adad al-nabati wa syajar. La ilaha illallah sejumlah tumbuhan dan pohon. La ilaha illallah adad al-qadri wa al-matar. La ilaha illallah sejumlah tetesan hujan. La ilaha illallah adad al-lamhil ayun. La ilaha illallah sejumlah pandangan mata. La ilaha illallah khairum mimma yajma'un La ilaha illallah sejumlah kebaikan yang terkumpul La ilaha illallah min yawmina hadha ila yawm yunfakhu fi s-sur La ilaha illallah sejumlah hari kami ini sampai hari ditiupnya sangka kala yakni hari kiamat Gufirullahumma taqadama min zambihi wa ta'akhar maka diampuni dosanya awal dan akhir. Dua malam-malam yang utama. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang artinya barang siapa menghidupkan empat malam maka wajib baginya surga. Satu malam tarwiyah yakni tanggal 8 Dzulhijjah. Dua malam Arafah yakni tanggal 9 Dzulhijjah tiga malam nahar yakni Idul Adha tanggal 10 Dhul-Hijjah. dan empat malam Idul Fitri. Tiga kesunahan hari Arafah. Pada hari Arafah disunnahkan untuk puasa sebagaimana hadis An Qatadah An Qatadah bin Nu'man qol samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man soma yawm ma Arafah gufir lahu sanatun amamah wa sanatun ba'dah dari sahabat qatadah bin nu'man berkata saya mendengar rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang artinya barang siapa puasa hari arafah maka diampuni baginya satu tahun sebelumnya dan satu tahun sesudahnya kitab sunan ibnu majah halaman 277 Empat kesunahan hari nahar atau idul adha Kesunahan hari nahar adalah Salat idul adha Serta disunahkan takbir Baik itu takbir mursal maupun takbir muqayyad Takbir mursal Yakni takbir di semua waktu Waktunya dari tenggelamnya matahari Malam hari raya sampai takbiratul ihram Yakni salat hari raya takbir muqayyad setiap selesai salat dan tidak boleh sebelumnya waktunya mulai dari subuh hari Arafah sampai asar akhir hari tasyrik lima kurban tentang kurban sampai pernah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda an Abi Hurairah radallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man lahu sa' wa lam fala yaqrabanna musallana dari sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang artinya barang siapa punya kelapangan lantas dia tidak melakukan korban maka sungguh jangan mendekat musallah kami kitab sunnah Ibnu Majah halaman 509. Ini sebagai ancaman bahwa di madhab lain itu wajib hukumnya bagi orang yang mampu. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyebutkan pahala berkorban. An Aisyah radhiyallahu anha, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Ma'amil Abu Adam yaman nahr عملا احب الى الله عز وجل من هراقة الدم وَإِنَّهُ لا ياتي يوم القيامه بكبونها و وَأَشْعَارِهَا وَإِنَّ الدم لا يقع من الله عز وجل بمكان قبل ان يقع على الارض فطيبوا بها نفسا. There رضى الله عنها Sesungguhnya Nabi SAW bersabda yang artinya Tidaklah manusia melakukan di hari nahar Kelakuan yang paling dicintai Allah Dari mengalirkan darah kurban Dan sesungguhnya kurban itu Sungguh akan datang di hari kiamat Lengkap dengan tanduk-tanduknya Kuku-kuku dan bulunya Dan sungguh darah kurban itu sudah datang di kedudukan Allah sebelum darah jatuh ke bumi maka perbagus jiwanya atau perbesar kitab Sunan Ibnu Majah halaman 510 Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani bisirri Fatihah